Z kim ste przyjechali? Przyjechaliśmy z sestrami bocznymi z zespołom. Przyjechaliśmy na koncert charytatywny, który organizował zespół Lemko Tower. Jako, że byliśmy też członami Lemko Tower przez długi czas, to za to nas zaprosili też jako nasz zespół autorski, tak? I mamy właśnie koncert dla rodziny Grabaniu, którym się dużo nieszczęścia zdarzyło, ale mam nadzieję, że zawdzięki temu koncertowi będzie dużo lepsze. Czy inicjatywy? Nie, to samo z siebie chyba. To jest potrzeba pomocy i to, że Artur jest założycielem całego zespołu i myślę, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie więcej zrobić, a może jesteśmy w stanie więcej zrobić, ale chcieliśmy zrobić cokolwiek, żeby pomóc Arturowi i jego rodzinie w takiej sytuacji. Myślę, że to dobry pomysł był, żeby coś takiego zorganizować, żeby ludzi, żeby poczuł się, że ma wsparcie po prostu, że nie zostaje sam ze swoim problemem. Dneska był koncert z ansamblem Krambabula. To jest mój nowy band od 2 roków. I przyjechaliśmy, bo wydarzyło się sztosy takiego, że no, przez chwilę nawet nie dumałem, że nie mógłbym wystąpić na takim koncercie. Ponieważ ksiądz Artur Graban to osoba, która jest dla mnie bliska. Graliśmy kilka roków w ansamblu Lemko Tower, gdzie ksiądz Artur Graban to wszystko założył i tak jakby inicjował to ansambl. I przyjechaliśmy, bo chcieliśmy tak jakby pokazać, ja w mojej osobie chciałem też pokazać, że zależy mi na tym, żeby też ludzie pomogli księdzu Arturowi i w ten sposób, że nasz ansambl zagrał, dumam, że udało się w ten sposób pomóc. No proszę Państwa, jeżeli my nie pomożemy, to kto pomoże? Jesteśmy współmieszkańcami, tak? No i trzeba sobie w biedzie pomagać. Ja myślę, że jeżeli komuś się pomożemy, tak, w przyszłości być może ktoś nam pomoże, tak? Proszę mi powiedzieć, co Pani przygotowała tutaj dzisiaj dla uczestników tego wydarzenia? Takie balonowe animacje, tak, które można u mnie zakupić. Ceny są zróżnicowane, bo to zależy, ile pracy w to włożyłam, a cały dochód chcę przekazać właśnie dla rodziny Garbana. W tę inicjatywę generalnie bardzo mi pomógł Oleg Smoleń, który zajął się tak jakby organizacją tutaj w Strzelcach, czyli wszystkie rozmowy z Domem Kultury, z władzami miasta załatwiał Oleg. Ja tutaj co prawda pracuję w Strzelcach, ale nie mam takich kontaktów, żeby to załatwić. Jemu się to świetnie udało i dzięki temu mogliśmy tu wystąpić. A oprócz Lemko Tower wystąpiło też Krambabula. To jest zaprzyjaźniony zespół, w którym gra Piotrek Czuchta, były członek Lemko Tower. Oraz sestry Boczniewicz, nasze skrzypaczki również były z Lemko Tower. Dzieciątko maleńkie, w moich rukach samenkie, smotry wygląd i świduje mnie korytato pomerle. Smotry wygląd i świduje mnie korytato pomerle. Nianio piszą na wino, bo rody ty, rodyno, już nie będę zabyli go ludem, nie będę znał już to budę. Już nie będę zabyli go ludem.
A co z tych dneska zaprezentowali na strzeleckiej scenie? Zaprezentowaliśmy aranżacji lemkівських piosen ukraińskich, no i nasze autorskie śpiewanki, które tam w ostatnim czasie powstały. I też takie przede wszystkim takie utwory, które nie mamy jeszcze na płycie, czyli są takie praktycznie na tym terenie nowe dla ludzi. Jak was dnešnia publika odebrała? Publika odebrała nas wspaniale, naprawdę. Byliśmy bardzo zdywoleni, można nawet powiedzieć, bo projektowaliśmy się na to, że no, nie znacie, jak to zostaniemy odbierane, bo to jednak muzyka klasyczna, muzyka poważna, czyli kuściok insza niż przeważnie jest na scenie, ale naprawdę bardzo duże radości i bardzo duże uśmiechu w tym wszystkim było, że zaprezentowaliśmy. I wyczuł, że się was Kuściok zmienił skład, bo pierwsze dziewczata grali jako kwartet smyczkowy. To jakie jeszcze zmiany, czego się spodziewa, czy może repertuar się jakoś zmieni, czy raczej liszy się przy klasycznej formie? Liczymy się Kuściok przy klasycznej formie. Kuściok unowocześniamy w jakiś sposób, bo też pokazujemy inną stronę smyczkowego grania, bo instrumenty smyczkowe w różny sposób może być wykorzystane nelem, bez smyczok i struny, tak naprawdę. Także też chłopcy w jednej śpiewanci na przykład klaskali, kryczali, także to jest też inna strona muzyki. Skład się zmienił też z tego względu, że no jednak Kuściok się rozwijamy, potrzebujemy albo Kuściok lepszych osób, albo osób, które mają po prostu lecę czasu i zawdzięki temu też właśnie próbujemy robić sztosy inszego. Jak już zostało wspomniane, zespół pochodzi z Poznania, ale każdy członek zespołu jest z różnego zakątka Polski. Wykonujemy utwory w języku łemkowskim, ukraińskim oraz polskim, a ten cały koncert chcielibyśmy zadedykować dla księdza Artura Grabana oraz całej jego rodziny. Wszystkiego dobrego. Kolejny zespół i do domu. Bo moja mamuszka, bo mi nie ma.
To był nasz tradycyjny set koncertowy. Mam nadzieję, że ludzie bardzo dobrze się bawili przy naszej muzyce. I też chciałbym powiedzieć, że nagraliśmy płytę i jakby dach to chciał zakupić tę płytę, to już desy tak za miesiąc, 2 miesiące będzie można nabyć tę płytę, także zapraszam na naszą stronę na Facebooka też i na kanał na YouTube. I jak publika dopisała? Było bardzo dużo ludzi, także byliśmy bardzo zadowoleni, że dla tylko ludzi mogliśmy zagrać, także dumam, że też udało się nam zbierać tylko groszy i pomoc dla księdza Artura Grabana. Hneska występuje w 2 ansamblach. Jak взагалі wyglądało projektowanie do tego koncertu, bo właśnie występował jest Nelem z Krambabulą, ale też z Lemko Tower. Tak, jak przyszła taka informacja, że będzie ten koncert, to podumaliśmy z członkami z Lemko Tower, którzy grali już kolisy, którzy Nesky grają, żeby zrobić taki koncert z Lemko Tower z członkami, z muzykami, których kolisy grali, żeby w ten sposób pokazać, że można coś też odbudować i zrobić, pomimo tego, że już coś, jakaś tam kniżka została zamknięta. I dumam, że to się bardzo dobrze udało. Dobry, jeszcze Ramono mam żwidania, bo ty z sestrą graty Nelem jako sestrę Boczniewicz, ale też budete graty w składzie Lemko Tower, która Hneska też występuje na scenie i jest organizatorem tego wydarzenia. Jak to się stało, że ste w 2 ansamblach? No w Lemko Tower byliśmy długo, bo to bodajże 7 rokів czy 8 rokів byliśmy tutaj. No, 7 albo 8 rokів byliśmy tutaj i jak dowiedzieliśmy się, że jest organizowany jeszcze z takiego, można powiedzieć, że zanim w ogóle jeszcze był pomysł koncertu, my już daliśmy znać, że jesteśmy zainteresowani tym, żeby zagrać. Także jak tylko się dowiedzieliśmy, że koncert jest, Lemko Tower się ciłe zobrało i nieważne było, czy odeszliśmy, czy nie odchodzimy, ważne było, żebyśmy zagrali. I co dumasz o tej inicjatywie? Przede wszystkim łece takich inicjatyw i nie tylko wtedy, kiedy się dzieje nieszczęścia, ale też wtedy, kiedy się cieszymy i kiedy mamy możliwość. Witamy wszystkich serdecznie. Przed Państwem Lemko Tower.
Mam nadzieję, że się podobało wszystkim, bo to był też wyjątkowy koncert, ponieważ ludzie też pamiętają, tak graliśmy, jak byliśmy takie małe w tym takim dużym pierwszym Lemko Tower i mam nadzieję, że kus się udało pokazać to Amsterdam kolsy graliśmy. Wszyscy byli bardzo zadowoleni, mam nadzieję też, że ksiądz Artur Graban też był zaskoczony takim obrotem sprawy i że się to wszystko podobało. Dobry, jeszcze jedno ostatnie żwidania za to, że Teper skorsze jest grało w Lemko Tower, ale ciłą organizacyjną kwestią zajmował się otes Artur Graban. A Teper masz swój ensemble i to ty jesteś taką hołową tego projektu, takim menadżerą. Powiedz, czy Teper łydysz, jaki to jest wielki trud przy organizacji takiego projektu? Tak, na pewno ksiądz Artur Graban to jest osoba, od której bardzo dużo się nauczyłem od tej strony, tak jak czasy coś trzeba zorganizować, podpatrywałem jak byłem w Lemko Tower i na pewno bardzo dużo się nauczyłem i Teper znam, że to jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo trzeba poświęcić czasu na to wszystko. To nie jest łatwe, dlatego podziwiam księdza Artura Grabana, że przez kilka roku potrafił zrobić tiłko, że udało się to wszystko tak zorganizować, że zespół Ensemble Lemko Tower osiągnął tyle, ile osiągnął i nagrał tylko płyt i to jest bardzo wielka zasługa Artura Grabana. Ja myślę, że ta inicjatywa przyniosła zamierzony efekt. Moim oczekiwaniem było to, żeby zapełnić salę i to się udało. Przyszło sporo osób, nie wiem dokładnie ile sala mieści, ale myślę, że pełna sala była ludzi i jestem z tego zadowolony. Korzystając z okazji, tutaj właśnie jeszcze nie wystąpiliśmy i zespół Wodochora jeszcze nie wystąpił, ale to dzisiaj właśnie Justyna, nasza piękna wokalistka, kończy dzisiaj 18. Chcielibyśmy, to jest prezent od nas wszystkich. Życzę wszystkiego najlepszego. Kogo może pozdrowić tym wszystkim Lemkiu przede wszystkim, to jest najważniejsze, tak? I mi kochany Przemkiu, też studentiów może ze Szczecina, bo tym tam też długo już byliśmy. No i wszystkiego dobrego przede wszystkim dla słuchaczy Radio Lemko. Dziękujemy kraśnie, a my wam życzymy dalszego rozwoju w twórczej pracy.